Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de jemangni segipaan kam service dongemina chel·achi dongengon nok bhararangko ra·e dongengachim. Ian dike dakgiparangna simsakaniko ma·giparangoni an·chingna da·o saksa simsakchina dakemina video-ko tariataha. Na·simang da·o video-ko joljol skip ka·gija niangpabo. Mongsongbate me·chikrangna, me·chikmarangna mo, family ong·giminrangna, jedake segipara service-ara donga. Indiba gipinosa nok bhara ra·e dongenga, gipin biaposa kamara dakgiparang, ua dakgiparangni gimin anga on·titi aganatna ne. Angni segipade bura ong·jok, bilsi re·angaha nemingna. Aro na·songni mikkango namoka dake mesokomangba ka·dongnabe na·songni segipana. Chinga bang·akon nika, nok bhara chingaba dongpaimingna. Mo, gittim nok ge·sao chingaba bilsi 5 bilsi 6-de dongjajokona, bilsi 3, bilsi 2 dakesan dongaia mo. Mainiba a·selni gimin jitna nangao ga·akaia, nikemingde changsa chingni nok bhara donggipao, unora mandede burajokro, indiba kamde donga, service dongaro, indiba jikgipa de·gipade songo nokosa, indiba biade iano Williamnagaro nok bhara ra·e dongaro mo, mandede burajok, indimangba retire ong·kujaro, ua mangmangan nomil rimbae donga dakaia. Chingade angni ripengming, Turani angni ripeng dongajokona, biming ka·dingaiaha. Unigimin simsakbo ripengrang an·tangtangni segipana name mesoka dakomangba ia git ring·gipaan ian apsan bude paoba dimelja angana dakgipa ua gitan apsan bebe bude paomangba tangka dongode nomilkode man·bebeaia. Nomilrangba miknapaiakon bura giminnaba angade, ayo, ka·dingna skaijok angni ripengba Turani saksa dongajokona me·chik, enon kam ka·engajokona biaba, nikeming chingara nike mikkang grike room ra·ajokona, bia room sa, anga room sa dake, nikemingde. Maikana ua me·chik re·angmanora, pringode pringnin me·chikde re·angjokro dongjaha, nikemingna pringode bude para maikana. Ba·ra kombolrangko, pillow-rangko rampranga dakaharo. Skurbal gita nikenga, chinga Sonibalode pangnan gimikan nike sal anti gimikni ba·rarangko su·emingna ramaiajokona mo, uno bini gari kosakrango rampranga daka kombolrangko, pillow-rangko rampranga dakaro ua me·chik re·angani ja·manora. Chingade ka·dingaiaha, aiao, bude pa mangmangba bilonga dakkuaenga mo nemingna. Ga·de ga·sua bude parangba, simsakbo ripengrang, me·chikmarang mongsongbate, setangtangna, bilongen simsakna nangenga da·ode. Da·ode na·simang sakantiba bini agantalataniko ma·sina gita, knana gita man·aha. Indikemina da·alni video-rangde rangsan. Indikemina jemangan da·osa angni channel-ni video-ko first-gipa niengachim na·simang subscribe ka·na gualenga ong·ode na·simang subscribe ka·emna donangpabo, jedakode na·simang salantio dingtang dingtang dakgipa video-rangko angni channel-niko na·simang man·sona gita man·gen. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea.